Asei tuang gaychamv hei John rui hymei theilayna paloupui tuang e. John kalang 14 tuang karian 21 khou rui 26 nganv. Atuang latdanv guay hei laalou lana piupuimei tei ata nzianpuimei e. Ata nzianpuimei ta tei Apu rui nzian puni, ai ni kata nzian puni, kumna ata kakhou ndauhlou puni. Khoutei Iskariot hamhmei baihmei Juda rui, Poubauhmei, nang ta mbaanv khou thu hamhna aniw khou na ndauhlou nimei kiu akumh nina cho? Twna than the. Jisu rui mundawna sa the, Ata nzianpuimei tei alat piu puni, Apu rui kata nzian puni, kumna Apu le ai kakhou guang lungc bam puni. Ata nzian makpuimei tei alat piu mak ge. Ai rui sa bammei lat hei akhou rui patmei lat hamh e. Ata ndiu guangmei Apu lat de. Nangniw le bam cham bammei dak khou mi guay hei ai rui nangniw khou dinclou tuang e. Apu rui azanc khou ndiu guang nimei Nkhavloumeipu, Bumaengh Nthanmei tei rui ramhlam guayna nangniw khou dinclou puni. Khatni ai rui nangniw khou saloumei guay hei kamei rui nangniw khou tiningtowlou puni. Mi hei Nthanmei Ravguangc tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou nzianmei guay le, asei gaychamv John rui hymei khou rui para gaymei akhat aniw laa nimei kiu thu, Jisu Khrista ruina nzianmei khatni latpiumei twmei lam khou tanna salou e. Mi kiu thu, aniw ruina Jisu Khrista ta nzian bam de twna sai thei thu, khatni mi ramzian tei Ravguangc hym khang lian ni e tw thei thu, aniw kalatdanv piu sui khang kage nai e. Aniw rui kalat piu thei thu, Ravguangc rui nriatloumei kumna kabumaengh paan rui Ravguangc aniw le lamluailou bam puni. Kamei aniw le na bam cham tan tan bam puni twna salou e. Mi zaeng rui aniw lungning sing thangc rui Ravguangc ta nzian di kho, khatni kalat piu bam di kho. Kumna aniw lungning bak pana Ravguangc hu khou khuk chwn kayna thak makna nzianmei le kazauhna huayney tan tan bam di kho. Khrista zanc khou nzianmei guay le.